Actually, pini ke neli 30K subscribers plenglo te giveaway piji pu, halaso apot giveaway kipisi la ne viewers atum la gift kelong atum abang unboxing a-video pini ke. Laso aphrang ta kipu dopik lang, neliphan ahirjume nangkipi dia, labang ke chibi joi. Video nangpaklang pon bompo. Ini ke Marli. Bag bon ko. Ha. Bag. Wow, who's back? I am. How are you? Nang school? Nang cherai nangpo. Tepak sama. Sama. Nang school belang po malo cherai. Nang ma. Oh, nang ke bibang nang cherai de. Nang cherai. Au, labang ke Chobai Bey pu, amen binong abang ke Dilipson Bey pu hedi, anta la a-Facebook account amen abang ke Chobai Bey pu. Laso aphrang hu la bag kelong abang ke Sar Im Phangcho la best comment abang lo. Labang ke Facebook share abang. Kelong. Sila. Iya. Lang mesen. Korjang patai itu. Oke. Korjang patai dun long patho. Labang ke Vikas Singnar la, lata Facebook share lo. Laso Facebook ke share abang ke Karate. Arnivang si angton do-an ave-an a-video si share lap, share lap, ne methang ta notification nangkele thu ong, ning siksak thu hoi an lo. Next giveaway abang ke neli probably 40K subscribers kepleng ahut si next giveaway pipon thupo.